Nyob zoo yog ntawm no kuv yog Vam Tsav Yaj yom, nim no kuv yuav los thov ua tsaug rau nej cov muaj dej siab pab pab rau wb ob kwv tij uas wb niam wb txiv tau tso wb tseg wb txom txom nyem yom, es wb tau thov dej siab los ntawm nej cov nkauj muam nraug nus tej phooj ywg tej yawm yij dab laug sawv daws yom, ces nej kuj pab pab muaj dej siab li no rau wb thiab yom. Ntxawm Xeem Thoj yog 2 xeem kib yom, Kawm Xyooj yog 1 xeem 11 txhiab yom. Tus no tsis paub npe ntawd tsis sau npe na. Nkauj Lub Neej Tshiab yom, Kom Thoj yom, Me Lauj, Me Lauj yom, Thaiv Lauj yog 50 txhiab, Ntxawm Keeb Yaj yog 2 xeem, Vaj Xyooj yog 1 xeem kib, Ntxhee Muas yog 52 txhiab, Kham Lab Yaj 1 xeem kib, Mim Hawj yog 50 txhiab, Paj Me Vaj yog 52 txhiab, Lug Yaj Thoj 1 xeem kib, A Me Loj los 1 xeem kib, Lis Foom 1 xeem kib, Mos Yaj yog 1 xeem kib, Nkauj Zuag yog 2 xeem kib, Phauj Lis Yaj yog 2 xeem kib. Cov nyiaj tag nrho luam yog 1 lab thiab 9 xeem 35 txhiab yom. Qhov no yog dej siab los ntawm cov phooj cov ywg sawv daws pab pab wb, wb tsis muaj dab tsi rau nej los thov lo lus ua tsaug rau nej xwb. Ces wb tsis muaj dab tsi li ces thov ua tsaug rau nej cov phooj ywg, txawm tias nej muab 1 txhiab 2 txhiab los yog 1 xeem 2 xeem rau wb los thov kom nej mus nrhiav kom tau txhiab txhiab pua pua lab rau nej xwb yom. Ua tsaug yom. Rau tias cov kwv tij neej tsa sawv daws pab pab los rau wb txoj kev txom nyem ces sawv daws pab pab los lawm no los tuaj pab rau wb los rau tias wb niam thiab wb txiv nws mus txij no xwb tej zaum nws kuj yuav tig los saib sawv daws thiab kom sawv daws ua tau noj tau haus thiab nws yuav tig los saib rau sawv daws mus ua lag ua luam los kom tau nyiaj tau txiaj thiab. Muaj lus li no rau nej xwb.